Halo cuy, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Bisa Channel. Apa kabar kalian semua? Semoga dalam keadaan baik-baik saja, dilancarkan rezekinya dan diberikan kesehatan jasmani dan rohaninya. Di video kali ini saya akan membuat tutorial cara upgrade, atau kita akan membongkar ya cuy. Kita akan membongkar laptop Redmi ya, Redmi Book. Jadi Redmi Booknya ini untuk detailnya sudah saya tulis di sini, XMA2101BW, dan untuk detailnya bisa ada di sini. Bisa dilihat di sini untuk tulisannya karena kecil-kecil, bisa dilihat sendiri. Untuk laptop XMA2101BW ini, yang teman-teman yang ingin mencari tutorial membongkar baik maupun untuk upgrade, cara upgrade-nya apa saja yang bisa di-upgrade. Selanjutnya kita bongkar semua skrunya. Kita membutuhkan bookbank ya cuy, dan juga susruk seperti ini untuk membongkarnya. Kita buka semuanya, kita percepat. Stop mempercepat. Jadi karena untuk skrunya sama semua, jadi bisa dicampurkan seperti ini cuy, tidak usah disendiri-sendirikan, ini bebas karena ukurannya sama semua seperti itu. Kemudian kita songkel bagian belakang sini, ada rongganya teman-teman, seperti ini. Di sebelah sini ya ada rongganya, kita susruk sedikit-sedikit teman-teman, seperti ini. Kita gunakan susruk yang, usahakan menggunakan yang dari plastik. Jadi seperti ini untuk menyongkelnya. Di bagian tepi-tepinya bottom case ini kita susruk ya teman-teman, kita songkel. Setelah kita songkel, kemudian kita tarik saja seperti ini pelan-pelan. Kita tarik pelan-pelan. Jika ada yang terkunci seperti ini, kita renggangkan sedikit-sedikit ya. Kita renggangkan sedikit-sedikit sambil kita buka. Kemudian sebelah yang satunya lagi seperti ini, agak mudah untuk membukanya. Dan seperti ini untuk isi dalamannya. Di sini yang bisa ditambahkan apa saja teman-teman. Di sini untuk spesifikasinya, RAM-nya tanam ya teman-teman. Jadi entah ini bisa ditambah, mungkin bisa ditambah tapi harus diberikan rumahan sendiri ya teman-teman. RAM-nya tanam dan bisa ditambahkan untuk rumahannya, di upgrade dioprak sendiri. Untuk SSD-nya menggunakan Force, iya kok di video, menggunakan SSD NVMe, dan tidak ada upgradean lagi, tidak bisa di upgrade SSD yang lainnya ataupun harddisknya. Jadi untuk portnya ada satu saja seperti ini. Jadi laptop yang simple, tetapi untuk upgrade-nya agak kurang maksimal. Tetapi jika digunakan dalam untuk sekolah, mungkin mengerjakan tugas dan yang lain-lain, ini sangat mumpuni sekali. Tapi jika digunakan untuk gaming maupun desain yang sangat berat, itu kurang ya teman-teman, seperti itu. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat. See you in the next video. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedikit tambahan teman-teman, ini agak unik ya teman-teman. Untuk slotnya ini padahal menggunakan SSD M2 NVMe ya. Bisa dilihat di sini, saya coba terangkan. Di sini bisa dilihat
slotnya menggunakan M2 NVMe, tetapi bawaannya adalah menggunakan M2 saja, menggunakan SSD M2. Dan setelah saya coba bisa menggambar apakah SSD M2 bisa dipasang NVMe dan sebaliknya untuk SSD NVMe nya pasang iki kok. Dan untuk yang NVMe kemungkinan tidak bisa dipasang di yang M2, dan untuk yang M2 nya bisa dipasang di slot NVMe. Oke, saya pasang yang saya coba ganti ya teman-teman. Saya coba ganti yang mereknya yang lain menggunakan NVMe seperti ini. Kemudian kita pasang bautnya lagi agar tidak lepas, dan kita pasang kembali untuk tutup belakangnya. Kemudian tinggal kita skru lagi, dapatkan seperti ini. Jangan sampai ada regangan ya teman-teman. Kemudian kita skru kembali seperti ini. Oke, terima kasih teman-teman.